kopi apor tame pacharlidunlo. Itum along lapuson itum amonit, itum amonit. Lasi isi kipu kangtung abang ta dolang lahelo. Ilitum constituency 26 do, Karbi Anglong. MDC 26 do. La 26 a constituency. Echet ta lele pin monit la-an ke-ong kedo adim pu ke dak ta ilong. Kelong kaprek kaprek ke dolang mene. Seta dak Tarapung a-Karbi atum le akesung thorok seta kadokave Karbi si pulo. Dak Tarapung kedo arat atum along tovar ave. Det seta kadokave a-Karbi atum si tovar kave ateng lo. Lasi non ilitum Karbi Anglong kachingthur amo keklem nangji pu an ma keklem abang keklem un-edetlo. Mo pen ningphrang jong thanlo council arta ningkan 70 par-elo. Kaprek kaprek a-party atum ta vangbom. Kachingthur amo konat ma vote kechorek dam along ke kachingthur keklemji pu labangso amen pen vote kechohangbom. Seta ilitum theklonglo. Dak itum Nilip arlo. Non jasemet ladak Tarapung lapen la Borpung apar lo va. La-an akesung dak kedo arat atum. La-an akesung dak keso le cheponji ta phan pensi pon nangji. Oh. Kecharli dai ta dak pen ko-an ne khelo. Oh. Laso thaksi kadokave kesung ke daksi pho chotlo pusi neli ke mathadam itum Nilip angkang arlok pen abang ke. Dak itum apar lo pa lapen Lower Tarapung kedo arat atumsi kesung pho chot. Ta kopi pusi asitin a-government le vang ta langledet ma pu abang. Kopi pusi langledet ma. Karbi arong lapen Inglong aso kedo arong pute thakthang ta ave. Non anta avelang. Me avelo, lang avelo, kecharli hem avelo. Kecharli adim mesen son tangte lason cheplang pudetji pulo. Lasi ne kaita mathabom. Dak itum Nilip komat ma election kehai abang. Ningkan isi pen hala block pen ladak Sarthe Timung arong an. La, ningkan isi pen lakh 15 budget non. Ba Sarthe Timung pen lapu apar Tarapung an lakh 15 budget non. Ningkan isi lakh 30 la tovar pu monit atum dam mechit bang unchit dam unchit mechit. Ningkreng barkha chedam phun chevang phun an atovar aphan semar block atangka pen klem un lagi. Ta klemkledet amatsi non abang ke kesung abang ke dak kedo arat atumsi sung arelo, sung arelo. Lasi komantusi ladak mesen atovar kelong poma, komantusi mesen school kelong poma, komantusi mesen se kachelang hem kelong poma. Komat asongja nangkeplangsi ladak Upper Lower Tarapung lapen ladak Borpung arat atum aphan kelang poma. Non an nangklangkledetlo. Non an nangklangkledetlo. Kopi pusi matha thekthedet ma? Kopi pusi dak arat atum kesung matha thekthedet ma? Prat jam non. Angtan kecharli si damlaplo. Damde nang kaheno daklo. Dak kemethang along mesen school charli adim ave mati. Se kachelang adim dak ave. Ko-an se kesung nang. Sung thai avelo. Kachethan si joklo lo. Lasi non council along kacharibom ke lake BJP atum lo. Si alangtum jongsi aning hang pute laso tovar ke pinap pinap dik atum klemdetji. Dak bulldozer lapen excavator hum kep hum krep hobak nangpasun hopta isi dak hop an klemdetji, hum kep an ta. Un. Pisi un-edetji ma un. Ta alangtum aning hanghedet pusi klemkledet. Lasi labang ning duklo. Lasi Karbi lapen Inglong aso atum aphan kachinghon abang ke alangtum ta do nangji pulo. Chechak chechakbom itum social media along theklongbom, tovar semar po. Tovar ta semarbom nang, hemprek ta hangbom nang puta ningjelo. Ta akam ke avedet. Lasi nangklemdet seta ilitum apinrem un-edetlo. Dak kedo atum ta choropo. Nangklem un. Dak Arlong Voti arat, Sarthe Timung arat, lapen hala ta GP Jiso, lapen ha Taraji kedo arat atum anta ning arongpo. Lapen joi muchotpo, alangtum aphan ta kiro ta pithupo. Ta non ke klemkledet kopi apotlo ma. Hala abang lo, non abang ke. Si laso kesung pen itum komantulo chepajokpo. Komantu laso kesung pen kejokpo. Non nelitum ahok APHLC a-party itum aphan nangkejapon sar J I Kathar si nangjapon bomlo. Ta nelitum ta nangchechakdutpo penap pen amat dak bulldozer excavator nangpasunpo, tovar semarpo to. Oh, hala langso ko-an ma kedo culvert nangden van nangpaklo phitpo puta nelitum nangchechak ajakong ave non ke. Ta ne dak nangtum akesung. Dak pini Terang hem akesung. Ba dak Parlovar, Taraji arat atum akesung nelitum karjulong ketheklong pensi itum pini vang. Nangtum hala son nangrap kangdetpo pu nelitum nangkechak nelitum ajakong ave. Ta pini nanglitum nangkechak thu pame nangkahong prong ko nangtum hala chorolo. Lasi mo pen alangli ke neli song thaksi. Non la kedo-an osomar kecharli bom atum aphan. Nanglitum un pute te dak ko-an ma kecharli dak kecharli adim si nangtum un te dak nangli pacharli ta chok mesen a-teacher abang nangtum hang-o. Mesen a-master a-teacher abang le dak dover nangpo, dak pen damlongle. Lasi dak than pemeka nangpo puta nangtum dak pacharli ta chok, kelo toit des ta chok. Athema school KG 1, KG 2 kecharli atum aphan hako an khelo ne dam nai, hako kechevang nai. Bang hem kebidun, laso alam si dokok. Lason akesung abang. Joi keji pute non prapjin pen ladak mesen a-school abang, a-teacher atum kedotang a-school. Lapen hala kedotang a-master atum ta dothip nangpo, dak pen padamlongle nangpo. Jongsi dak pen jongsi lo thanthe damlemdet, hem chekalemdet pute nanglitum direct komat mo education a-EM, non kechari bom council a-CEM komatlo, hadak name nangtum damlo. Ba nelitum a-party along tame vang-o, complain pinang, case pinang. Alangtum jongsi dak kedo ke-ongdung asomar aphan lo thanthe pulote, cherap pen nang. Lahenlo nelitum nangtum kangtung abang ke. Nanglitum along itum kait kedo dolo, nangcherap ponpo. Ta